Ana wong apekik prapta ing kéné. Apa muah prayojananta prapta ing kéné? Ora! Yang Prabu, prapta ing kéné. Apa nunas olih panugrahan Ida Hyang Siwa? Lama kata situ. Pangarwan Ida Hyang Durga lama kata situ mawali mari mereka. Wenang, ya, ya, tunggu, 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 Bang. Oh, mari situ. Aduh, kuat, ya, ya, tunggu, tunggu, ya. Angkat, ya. Apa, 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 wajah apa? Paling kita wong muda. Jin, setan, danemis, jamang, amlanja. Waduh, tanah lawan sini. Mangké mangkéné nah. Yan kita sayang ring Guru Pramananda. Nah, mulih pangandika. Wani kita lawan Sri Hyang Durga. Pirang menadi pedaksinan, wéh. Hyang Durga, ya tepi manuka. Luir kapinawa kati sojar. Luir kati guntur ngebek ada kena jagat raya. Nanging ya kati kena topeng bang, kan mawadi, kan mawadi, rini, cerdas kena. Saksana. Wantah raja, namakan tan menadi buta maring kanang jagat. Nah, pamulih pinganika. Adat budaya sedaya. Nah, pamulih pinganika. Mulih. Aduh.